Naaiv yie fiev daaih 1278 wuov pin sou. Naaiv Ndaa^ni^en biux mengh waac. Ndaa^ni^en Sou fiev daaih nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh zuqc dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei hungh diex zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo kouv. Fiev sou nyei mienh fiev ziex diuh jauv-louc caux lorqc yaangh nyei sic weic tengx wuov doic mienh zungx qaqv. Ninh mbuo ziouc maaih lamh hnamv Tin-Hungh oix bun hoic ninh mbuo wuov deix dauh hungh zuqc suei bun Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx aengx duqv gunv. Sou bun nqoi zoux i ginc. Da'yietv ginc gorngv Ndaa^ni^en aengx caux ninh zuqc guaatv mingh nyei doic buangh nyei jauv-louc. Ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh yaac muangx ninh nyei waac, ziouc hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv. Naaiv deix jauv-louc cuotv daaih doix Mbaa^mbi^lon caux Besie yiem lungh ndiev zoux hlo jiex henv jiex nyei deic-bung. Da'nyeic ginc gorngv Ndaa^ni^en buatc ziex nyungc lorqc yaangh nyei sic. Naaiv deix lorqc yaangh nyei sic maaih ziex nyungc jangx zuqc ziex nyungc jangx-hoc biux mengh ninh, biux mengh zinh hoz nyei jauv. Maaih ziex norm guoqv oix henv jienv faaux aengx ndortv jienv njiec. Daauh dangh gorngv zuqc Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei hungh diex, zeix Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh oix zuqc suei Tin-Hungh nyei baeqc fingx oix hingh jiex. Sou gorngv da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc zaang 28 yiemc. Ndaa^ni^en caux ninh nyei loz-gaeng doic. Cietv zaang da'yietv yiemc ziouc nyeic zaang 13 yiemc. Ndaa^ni^en buatc lorqc yaangh nyei sic. Da'cietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc. Biei dauh hieh ga'naaiv. Da'betv zaang da'yietv yiemc, da'juov zaang 27 yiemc. Yungh gouv caux yungh. Da'10 zaang da'yietv yiemc, 11 zaang 45 yiemc. Fin-mienh douc waac. 12 zaang da'yietv yiemc, 13 yiemc. Setv mueiz nyei nyutc zeiv. Mv deix naaiv se biux mengh waac.